Ziyán sári tuáñra hoçé roila, decór bagan cúri tuáñra hoçé roila, decór bagan cúri tuáñra hoçé roila. Handi handi dhahar Arkanor bagan, Arkan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Epril 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Fottí uggúa komitir mazé dui rul tákon sa. Fottí uggúa sistemor mazé. Añára Rohingya zatir bútotti uggúa age zoiya, uggúa fisé zoiya. Lekin dunúa fóñti tákon mazé tákon sa. Uggúa age loi zoiya, ar uggúare báfiyore, ar uggúa zibá táibo, híba fisé loi zoiya. Dui duilla. Keén age loi zoiya de fisé loi zoiya en hoilé. Híyanor uore tinnán dase bere taza taza, taza terin, tinnán taza hóbor ainní. Age loi zoiya de fisé loi zoiyar bútore añárar koumottú héndilla dui fáth tákon accíl, lekin duní fáth mili tákon accíl. Yián. Rakkain Pri mazé, ziyán Rakkain Pri buli hoiyére noiya sorkare nam diyé Rakkain Pri, ítara Rakkain Naingendo banaitó saádde eriya. Kucíc gorér, Allaye kamiyab no gorók bas, amin. Tóile héçe yó ítarar bútore nappácu ókkol, mane dui mikká thanoiya. Uggúaye Rakkain Naingendo banoiya, íba honnúa AA bagir party. Ar uggúa híbare soladde hítara théng hoçé golai di roiyé Saik Kounsir bútore. Ehón asé de military power or bútore. Íbare AA bagire burung der, burung der mane añára eçe hoóde fes der hoóde re, fes der de re, hana gorér de re, burung der de ítara. Hítarar bútotti zibá dhoóñr manúic elóm ola bicí ziyada, íba hoçé ehón asé de military part or bútore kursi loi boi táikke. Íbare zaga ekkán diyé eçe, sáñt dibo hoiyé de. Íba honnúa ANP partyr Dhoóñr Nusing hoódde íba. Ek partiye, dui parti soiya tarar bútotti. Ek partiye dec azad goríyore decór mazé sorkar banaibó, decór maincóre security dibó, decór maincótti keéngorí tax luwa forer híba báfibo, decóre keéngorí óuk gora forer híba báfibo, Rohingyare keéngorí nela diya forer híba báfibo, ki toi oinno oinno koum só hattó asé de híinore keéngorí sibi raká forer híba báfibo, uggúa íba. AA bagi hoódde íba. Ar uggúa zibá powerful Bormar mazé military part zibá asé power ola, híbar fóñti goli boiri. Lekin tará dunúzon ezzona. Dunú ek party. ANP party hoódde íba, yé íba, AA bagire burung de de. Burung mane fes de de eri, ya buddí de de eri. Burung de de. Te híba hoçé goilla? Main power or mazé. Te ei hísafe ki óil? Dui part. Hé hísafe dui part. Ek part or bútore dui part. Ar uggúa part só. Zibá ehón 23,000 manúic eri diyé en hoór. 23,000 manúic eri diyé en hoór, héçe bútore Rohingya beci. Añárattú Rohingya iínottí, iín de eri diyé de iíno Bangladec aái zaibói. Fuain beggún aái giyé de óile tará ki táibo? Lekin nuaiyón nan behétor. Ítara decór mazé táibaror nan, tákor nan gom beci. Ítara nuaiyón nan. Ezzon háilla gane, ezzon háilla ga táai zagói. Fuain incáallah ziañta asé de óile hóbor battiri lo. Aimú solette ehón. Mor uggúa Antasiri. Fuain. Allaye deháibo maa baf. Eçe táko tuñí decór bútore. Hamot góliba. Mogor 23,000 manúic eri diyé hoódde hítararé. Ziyól kiyólla maijjé de yían saá foribó. Akser maincóre. Mohóumettara noó de ekkán cis loiyóre, ziyól maijjé de hontará. Ebbe noó de ekkán cis loi. Kessú noó, rastattú dóijje ítare dóriyoré 10 bosór mari dibou dé. Hon sorkare? Mog sorkare mailló de. Dóijje de hontí rastattú. Átot kessú noó fa. Nofonor baade yó ettorfá ukile mone hoó de héndilla, acámir torfótti kessú notuwai. Mone hoó de íte zeéndilla ukilati gorí fori fúnaiyé, héndilla mozin, tará sugrí zibá bisarkar asé, íbaye hoódde tor uore 4 bosór ziyól aiccé, gólgoi. Tor uore 5 bosór ziyól aiccé, gólgoi. Toré moddima diyé dé yíanor mazé tottú hoibár kessú asé né? Jaj sáb, aññí noó ze, moó ze. Eén teén hoilé, noó to, dór 20 bosór aiccé, tui gólgoi. Hone diyé dé? Mog sorkare. Dóijje dé hone, Arkanor mazé hókumot hás solé dé Mog sorkaror. Hítara dóri dóriyoré añárar koumoré diyé dé ziyóle. Tóile ziyólot diyé dé eçé, yá abbar eriyó der. Eri der de hon sorkare? Militari sorkare. Ziyól maijjé de hon sorkare? Arkanor Mog sorkare. Mongdu, Roussoré, Mudda, eçé miyaiya juaiya beggún. Tóile homikká cúe goijjá, dui mikká thainna. E sorkare dórer, o sorkare eri der diya. Añáráre Ruáingga ziín 600-1000 eri diyé eriya. Aró de bicí asé. Aró házar házar mari félaiyé de asé dé. Dóriyoré mari félaiyé de házar házar asé dé. Cóhid gorí félaiyé. Tóile héçe yó duduilla. Háribolla eri der dua. Koume hoódde bajet nái. Ziyólhánat asé de íinoré hábaibolla. Honó mikkáttu thiañ góli nuaiyé de óile hodin hábai faribó. Yián óiye de anbuz hotá. Anfit hotá, éilla bóliyoré buzá za. Bormá sorkare ál dol nogoríbou. Sorkare, militari sorkare ál dol kessú nogoríbou. Honikiyóre beton diya noforedde óile ál dol kiyólla gorá foredde bazi. Hítarattú ziín gudam bóraiyá asé, tarár eriyar bútore, tará héddurór mazé 210, 20 bosór hái faribó de héndilla súrote hál taráttu banaiyá asé. Ál dol nogoríbou. Ál dol de pablike háibolla ál gorá foredde na. Sorkaror kintu sorkarottú lagaiyá. Dánor decót ówa soilor komi asé né? Bajet nái de bóli manúic eri di féladde. Íba neppá cúe goijjé de dui mikká thainne de. E mikká, uitará añáráre ziyól diyé, ítara añáráre eri diyé. Mogor añárar sobse bora, añárálla bóliyoré, añáráre bicí dhoóñr jenosaid goijjé de íba honnúa, etodin baade añára thíki faile farim de. Añáráre fottí militariye jenosaid goijjé de híinor fúañti hon accíl de Mog. Mog sorkar, Mog pablik. Añáráre jenosaidor zor óiye de tará. Ítaralla bóli añára jenosaid háiyi de. Maijjé de tarár fute ziyé añáráre. Kissú maincé añárar hoór, Mogor hotá nohoiyó, ítarallá añárallá mili, añáráttu mili táa foribó en hoór. Mor andazor mazé tuáñra biyái dola goró goi. Kiyá? Mor andazor mazé zaráttu Mogólloi mili táa forer, tuáñra biyái dola goró goi, tuáñttú uggúa ítarot do goi, ya ítarottú uggúa tuáñttú ano goi. Duní gór aduya maduya nafak ói zogói. Duní gór aduya maduya táiyore nafak ói zogói. Tuáñttú zudi mili táa foredde óile. Bóle kiyá? Hítara añáráre kiccú dibar nái. Nodibó bóliyoré hoói diyé, hóde añára fari de héddur din de musolmanoré. Ítara hoddúr faribó de MBC. Bas tái faribá de. Tara kanun mani. Bas tái faribá de. CRPH hoódde muúntu háttar mazé, macót mazé añára ham gorí zair. Rohingyare hon assómot rakím diya. Hítara ya zudi añára eçe zudi CRPH or mazé burúm di fari, tóile Mogor kissú kelaiyóre, Mogor uottí kelaiyóre añárar koume CRPH or mazé zodi bála ekkán nam añára sail gorí di faredde óile, goli zargoi de óile, ubedde íbar mazé, tóile añárar Mog hoñçibar zu asé dé. Zodi héçe golai dibar kessú nái de óile, añára ódode thaimman tala ekké abbáre, ekké abbáre mariyóre zodi thaimman félai didde óile, fítino añára rastat. Ruáingga ókkol kemp furi zargói. Kiyé hoódde ki geraimmaye zala dir, ar kiyé hoódde ki Ruáinggar gór Ruáinggaye zala dir. Dui dóilla hotá. Añára zettór no dekí fúnta hísafe geraimmaó hoói no fari, Ruáinggaó hoói no fari. Toi foriyar fuare, nizor fuare baijjaile foriyatte ahol ó. Baijja haré boro de, góror mazé gorba aiccé. Ruáingga de añára éçe gorba aiccé de. Bangladecor mazé añára ki aiccé de gorba. Góror mazé gorba aiccé. Toi foriyar fuainde bicí cótani gorér. Cótani zettót gorér, góror fua uggúare dóri dóro gorí fiça uggúa dile, bura óite, gura óite, gorba aiccé de ítara ki ói zagói? Anto ói zagói, cótani ar no goré. Añára aiccí kemot, rifuzi, añárattu fucá hori nai, añára duniyar modot loiyóre, racon háiyóre solidde. Gorib de étalla, beci gorib, háito nai. Toi héndilla ottor mazé Ruáinggatte zodi Allar mazé diyé de, lain dóijja cúnar duan, lak kuthi tikka hoóror duan, kan hotár hotá ari. Añára de góror fuaindóre fiça di, fororé akol diya foré. Hodún rifuzitti lain dóijja cúnar duan, lak kuthi tikka hoóror duan, malor duan, folanar duan, dosonar duan, kuthi kuthi thiañ zodi Ruáinggar hodún rifuzir átot táile, iín honó sorkare boddac no goré. Yián onoráttu ebarot mazé bolke tura bohút demak óiye, hé hísafe hoóidduwa. Demak tura bohút óiye de étalla hoó zadde, yó noóile hoó no zaito. Kiyólla tura bohút óiye de, fura diye tó sái gorí félaiyé, tóile yián buzá zadde ki demak óiye. Nizoré nize uggúa ottóa foredde ki añáráre kiyá fura dilo summa na. Rifuzi hodúnoré. Baindá gór, baindá lain gór, beggún thensen sára feri ene ikká ikká duñri dañri ikká abbáre ikká abbáre mari solidde éçe. Duwa uggúa manúic zon mara foillé, duñra dara foillé, ikká te ite, itar fati aile uite duñrar, itar fati aile ite duñrar. E hátgana héen téen goillé gorér deriya. Éçe ki engorí guñça kemp furi gelgói, summa na, thaçal furiyóre. Báfi saá foribó. Báfiyoré, kula hale milaiyóre, lof failam de. Rifuzitti thethe za ókkol, rifuzi mani óilde ki ekhottó ókkol, raiyot tákoinna ókkol. Ítarattú bothón sára, fiyus sára, rifuzi kiccú nai ítarattú. Rifuzit kiccú nai. Ínottú kiccú táiyo no fare. Kiyá? Logor lobare zate miccári. Toi héndilla hodún maincótti zodi lain dóijja cúnar duan, lain dóijja hoóror duan, lain dóijja folana, lain dóijja dosana, za asé eriya. Manúic de hom no, 810 miliyonor hom no, 810 lak manúic hoódde iín aitta uitta né. Toi héçe, fottí elakar mazé zaga bor zaga zodi endilla doóñr dóra ókkol, tóile buzá foribó de ki añárar uore jinor nozor foijjé. Jinor, cótan iblicor nozor foijjé. Cótanor nam bóle barówanno hoówan asé. Cótannar maar nam bóle Nilbic. Cótannar nam Iblic. Dusára lomboror nam bóle Hóbis. Toi héndilla nam 11wanno 12wan asé cóitanor nam. Tóile añárar uore Hóbisor nozor foijjé, Iblicor nozor foijjé, Nilbicor nozor foijjé. Kiyá? Añárar uore foijjé de no, hoóror duanor uore foijjé de. Añárar uore foijjé de no, cúnar duanor uore foijjé de. Añárar uore foijjé de no, añárar solasolor uore foijjé de. Hétolla añáráre fítino fura diyóre miskin banaiyé de. Acá gorí ainda zodi foicá táile yó ecób karbarottú basi táiba. Tóile faida óibo. Ítare giyé báiye hotá iíne en hoddé óile tuáñr nuksan ar óibo. Hín cis fiçótte ói giyé de híinoré báfibolla muúnti zaiyóre tíya foribó. Toi akol yían estemal óibo. Amerikat uggúa Nesa kompani hoiyé de fúinno no hoó zani. Baiccá zodi fúinno dóile, asmanor uzu tái tái manúic hoddún uçé goi diya, sanot za hoódde, ekkín eriya manúic kompani baire sanot zade kompani ba. Ibáye zedún kompani ókkol fúçi zagói, ítarar maincóre beton diyóre raké 5 bosór. Héçe zibá za asé menejar asé, híbare raké, zibá CEC ola, demak ola uggúa raikké báfi bolla híbare raké. Éilla e kompanir hoggúa maincóre ítara za asé raké. Ítarattú intarviu lode 5 bosór. Kompani íbar fúçi giyói de kompanir manúic, nesa kompaniye raké duwa. Ítarattú intarviu lode ho bosór? 5 bosór. 5 bosór fán ítar beton soler, ítar ekkán gura mikká pelin ó diye, pelin iyán górot zabi, bana tarár maincóre, estaf ókkolóre pelin diye de 5600 uore, 6000 hañsá hañsí. Pelin loi górot zabi, pelin loi aibi, eçé aiyóre uggúa intarviu dibi de. Bas. 5 bosór, 4 bosór intarviu lode, ham nái tor intarviu dibi de. Ki hobi de, tor kompani keéngorí fúitte ho? Tor ham ki accíl eçé, tor rul ki accíl? Kompani íba fúitte kiyólla? Toi híin vidiu gorér, kiyólla fúitte de, karon ki? Eçé kosúri ki faiyé de, fúçi kiyá gel goi íba? Ki dairektar salu asé de, forisalok zibá asé, híbar demak thík no accíl de, fool accíl de, náki buddí de ói asé, asodda zibá asé, náki ciyar bazar dóri no faitto de, náki tarár manúic ókkol thaimor uore hamot no aitó de, kiyólla? Bana híin fusár gorár mazé 5 bosór beton diyé de ítare. Pelin ó ekkán diyé górot zaibolla, zaibolla. Híin kiyólla fusár goré de? Hítara furan hotá, añár o kompani fúçi giyói, tui añáre eçé aní intián lor, maze maze beton dor. Kiyólla fusár goré de? Nizor guáiyo no fúçe fán. Nizor kompani zibá asé, híba ham ínottú basi táa fán, héçe no forogó fán, dhakka no há fán. Nesa kompani hoó de íba. Iyá giyói de hórkot híinoré kiyál gorí, anewala thaimoró zodi kimot doódde óile, furi giyói kiyólla fuijjé de, zoli giyói kiyólla zoillé de, manúic mori giyói kiyólla moijjé de, dec báñgi giyói, dec totobor noór, añára eçé rifuzi asé, iínoré zodi fissá giyói de, híinoré zodi báfodde óile, anewala zindigir kimot óibo. Ab zodi uin no báfor, fúnar duan edde hooror duan tak tak, torharir duan edde saár duan dicár dicár bañdí bañdíyoré, garí gura loi lainot diyoré, héngorí zodi nizor decór dór gorí solodde óile fítino furat dibo. Kiyá? Jinnator nozor asé. Cóitanor nam, cóitanor iblic, nilbic, kobis, iín bekkúnor nozor asé eçé. Fítino fura dibo. Abbar ói yián goródde óile. Étalla foicá asé, decólla hóssa goró. Tuñí zibálla goró, goró. Foicá asé, koumolla hóssa goró. Thaim thaite añçó, sombotti thaite baçó. Faidat. Hétalla híyan bicí zorurot fottí báiyaindólla. Golot cólot buzíyoré, ítare ki báiye keñça tuáñr zam maraiyé erai zaibói de hoói no fare né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.